Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Усӑ куратӑн, укҫа тӳле. Районсемпе хуласем газпа тата электричествӑпа усӑ курнӑшӑн 2 миллиард тенкӗ ытла тӳлемен. Саккуна пӑсакансем ирӗкре те ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Юсав центрӗ Улатӑр районӗнчи саккӑрмӗш колони поселени ҫумӗнче ӗҫлет. Хусан, Чӗмпӗр, Киров тата ытти хулари тӑват ураллӑ спортсменсем тупӑшрӗҫ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут йытӑсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче аварисен хисепӗ ӳснӗ. Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсенче хӗлле хатӗррине кӑтартакан паспортсем халӗ те ҫук. Газшӑн, электроэнергишӗн парӑм пысӑк. Ҫак тата ытти ҫивӗч ыйтӑва паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Районсемпе хуласенче газпа тата электричествӑпа усӑ кураҫҫӗ. Ӑшӑ хваттерте е ҫуртра хӗл каҫаҫҫӗ. Анчах вӗсемшӗн вӑхӑтлӑ тӳлемеҫҫӗ. Парӑм укҫи пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 10% чакнӑ пулин те паян кун тӗлне вӑл 2 миллиард тенкӗ ытла. Парӑмсене татас енӗпе графиксем тунӑ. Анчах вӗсенче ҫирӗплетнӗ тӳлевсен ҫуррине кӑна татма пултарнӑ. 261 миллион тенке тӳлеймен. Кӑҫал шартлама сивӗ кунсем нумай пулчӗҫ. Ҫакӑ та парӑма витӗм кӳнӗ. Нумай муниципалитет газ тӳлевне вӑхӑтлӑ куҫараймасть. Вӗсенчен вунсаккӑршӗнче парӑм кӑҫал тата та пысӑкланнӑ. Сӑмахран, Улатӑр хулине кӑвак ҫулӑмпа ӑшӑтма ҫулталӑкра 120 миллион тенкӗ кирлӗ пулсан, вӗсен парӑмӗ вара 160 миллион тенкӗпе танлашать. Чӑваш Енре юлашки ҫулсенче ҫынсем тӳрремӗнех электричествӑшӑн кӑтартусене унпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳсене тӳлеҫҫӗ. Ҫак йӗркене куҫни тӳлев пухассине лайӑхлатнӑ, вӑл 97 процентпа танлашать. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Красноармейски районӗсенче ку енпе парӑм ӳсет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев газпа, электричествӑпа усӑ курнӑшӑн тӳлессине муниципалитетсен ертӳҫисем пӑхса тӑмаллине, ҫак ӗҫе вӑйлатмаллине палӑртрӗ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту куравпа ҫыхӑннӑ. Кӗҫнерникун Чӑваш Енре регионсен ҫӗрулми куравӗ ӗҫлеме пуҫлать. Вӑл икӗ куна пырать. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе Раҫҫейри 23 регионтан тата Беларуҫрен 85 пӗрлешӳ унта хутшӑнма кӑмӑл тунине пӗлтернӗ. Килекенсем валли ӗҫлӗ программа хатӗрлеҫҫӗ. Ӳсен-тӑрана чир-чӗртен епле сыхламалла? Пысӑк тухӑҫ паракан ҫӗрулми сорчӗсем, нумай ҫимӗҫ туса илес тесен ҫӗре мӗнле им-ҫампа пулӑхлатмалла, мӗнле техникӑпа ӗҫлемелле? Ҫак тата ытти нумай ыйтӑва сӳтсе явӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак енпе ӗҫлекенсемпе ӑсчахсем хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарӗҫ. Шупашкарти «Контур» суту-илӳ курав комплексне килекенсем хамӑр патра туса илекен иккӗмӗш ҫӑкӑра тутанса пахалама пултараҫҫӗ. Кунтах вӑрлӑх ҫӗрулми те пулӗ. Сӑмах май, иккӗмӗш ҫӑкӑрпа ӗҫлекенсем пӗлтӗр куравра 20 тонна яхӑн сутнӑ ӑна. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Аутизм чирӗпе аптракансем тулли пурнӑҫпа пурӑнма, ҫемье ҫавӑрма, тӗрлӗ тытӑмра ҫитӗнӳ тума пултараҫҫӗ. Вӑхӑтра тата тӗрӗс пулӑшу памалла ҫеҫ. Ҫакна шута илсе федераци Атӑлҫи тӑрӑхӗнче «Психологи сывлӑхӗ» проект пурнӑҫа кӗрет. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнине Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи элчи Игорь Комаров видеосӑнав мелӗпе ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Психологи сывлӑхӗ проекта Чӑваш Ен ытти регионсенчен маларах хутшӑннӑ. Чирлӗ пулма пултаракан ачасен 86 проценчӗ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи лайӑх кӑтарту. Проект хашакӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 5000 ача тӗрлӗ программӑпа хушма пулӑшу илет. Пӗр пине яхӑн ача медицина реабилитацийӗ тухать. Анчах та чылай регионта пациентсене пулӑшу кӳрес ӗҫ тивӗҫлӗ шайра йӗркелемен-мӗн, палӑртать Игорь Комаров. Ытти тӗллевсенчен кун пек ачасемпе ӗҫлекен вӗрентекенсен шутне ӳстересси, аталантаракан ҫӗнӗ меслетсем кӗртесси. Тухтӑрсем чирлӗ ҫын патне планшетпа ҫӳреме пуҫланӑ. Ҫакӑ вӗсене ун пирки мӗнпур информацие тӳрех пӗлме май парӗ. Малашне вара хут ӗҫӗнчен те хӑтарӗ. Алевтина Баринова тухтӑра час-час киле чӗнет. Ку меллӗ, юн пусӑмӗ ӳссен е температура хӑпарсан черетре ларма ансат мар. Анчах пӗр ҫитменлӗх – ал айӗнче медицина картти ҫук. Ҫавӑнпа та анализ кӑтартӑвӗсене пӑхса илме ҫук. Хальхинче вара тухтӑр Алевтина Леонидовна больницӑра хӑҫан юлашки хут пулнине те, мӗнле анализсем панине те, вӗсен кӑтартӑвӗсене те каласа пачӗ. Ҫакна тума планшет пулӑшать. Электронлӑ карта тултарнӑ май кирек ӑҫта кайсан та информаци ал айӗнче. Техникӑпа тухтӑрсене нумаях пулмасть тивӗҫтернӗ. Наталья Ежова тухтӑр пӗлтернӗ тӑрӑх, чирлӗ ҫынсем пӑлханса кайнӑран мӗнле тӗрӗслевсем тунине, мӗнле эмелсем ҫырса панине манса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та электронлӑ карта ал айӗнче пулнӑран чирлӗ ҫынна ытлашши ыйтусем парса хумхатмаҫҫӗ. Ун патӗнче ирттерекен вӑхӑт та 5-10 минут таран чакать. Ку вара тата 10-15 ҫын патне ҫитме май парать. Поликлиникӑра вара медицина картти ал айӗнче пулсан та пӗрлехи тытӑм самай пулӑшать. Ытти больницӑри тӗрӗслевсем, ытти тухтӑрсем панӑ сиплев куҫ умӗнче. Ку системӑпа пире питӗ ҫӑмӑл, мӗншӗн тесен эпир пӗтӗм информацине пациент пирки куратпӑр. Мӗнле анализсам, мӗнле диагнозсам уна пациента лартса панӑ. Ватӑ ҫынсем хӑш-пӗр чухне манса каяҫҫӗ хӑйсен диагнозӗсем пирки. Ҫак программа пире питӗ пулӑшать. Эпир хӑвӑрт кӗрсе пӑхатпӑр, мӗнле диагноз лартса панӑ пациента. Ытти тухтӑрпа канашлама та ансат кун пек. Уйрӑмах больницӑра ку е вӑл специалист ҫук чухне пулӑшать. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗччен республикӑри мӗнпур ФАПа пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитмелле. Ун чухне медицина тытӑмӗн информаципе аналитика центрне фельдшерсем те кӗме пултарӗҫ. Ялта пурӑнакансен вара анализ кӑтартӑвӗсене пӗлме больницӑна каймалла пулмӗ. Шӑпах ҫак ӗҫе аталантарни Чӑваш Ене сывлӑх сыхлав тытӑмӗнчи цифра аталанӑвӗ енӗпе чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен 5 регион шутне кӗме пулӑшнӑ. Надежда Яковлева, Дмитрий Салманов, Республика. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев общество палатин пайташӗсемпе тӗл пулчӗ. Ларура пурнӑҫланӑ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Малтан общество канашӗсем республикӑри министерствӑсем ҫумӗнче ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан, халӗ пур муниципалитетра та пур. Ҫакӑ республикӑри общество палатин ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Общество палати 10 ҫул тултарнине халалланӑ тӗлпулура иртнӗ ҫулсенчи суйлавсене те аса илчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Алексеев палӑртнӑ тӑрӑх, суйлавсене саккунпа килӗшӳллӗн, уҫҫӑн ирттерме пултарнинче общество палатин тӳпи те пысӑк. Ҫакӑ ҫынсен прависене хӳтӗлес ӗҫре пысӑк пӗлтерӗшлӗ, терӗ республика ертӳҫи. Малашнехи тӗллевсене те паянхи куна шута илсе, цифровизаци мелӗсене тимлӗх уйӑрса, халӑх шухӑшне тӗпе хурса йӗркелесе пыма тӑрӑшӑпӑр, палӑртрӗҫ ларура. Тепӗр чухне вӗтӗ патшалӑх органӗсем вӗсем хӑйсен евӗрлӗ ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Халӑх интересне, халӑхӑн прависене тепӗр чухне пӑсма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак граждан обществире туса хунӑ ҫак ӗнтӗ канашсем пӗтӗм ҫак патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекен органсем халӑхсен интересне, вӗсен прависене пӑстарас мар тесе ӗҫлемелле. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри муниципалитетсенче культура ҫурчӗсене, музейсене, вулавӑшсене юсас ӗҫ малалла пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ял, районсенче ҫӗклекен культура вучахӗсем ан сӳнччӗр тесе ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлесси пирки патшалӑх канашне янӑ ҫырура та каланӑччӗ. Ку ыйтупа культура министерствин тӗллевлӗ ӗҫлеме палӑртнӑ. Кун пирки иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе ирттернӗ коллеги ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш патшалӑх культура институчӗн вӗренӳ тытӑмне тӗпрен ҫӗнетмелле. Пултарулӑхра тӑрӑшакан ӑста кадрсем кирлӗ. Вӗсем профессиллӗ пӗлӳ паракан училищӗсенчен вӗренсе тухсан хамӑр тӑрӑхрах аслӑ пӗлӳ илме май пулмалла. Оперӑпа балет театрӗ, вырӑс драма театрӗ, симфони капелли тата ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен ретӗнче ҫӗнӗ артистсене, вокалистсене кӗтеҫҫӗ. Пирӗн театрсем валли, клубсем валли, библиотекӑсем валли специалистсене хатӗрлеме питӗ пысӑк ыйтусем, ӗҫсем тумалла. Унсӑр пуҫсӑр театрсенче ҫӗнӗ спектакльсем тухмалла. Пирӗн вӗсене, паллах та, хамӑр енчен пулӑшса пымалла. Республикӑри вулавӑшсем, музейсем куракана илӗртмелле. Вӗсем пушӑ пулмалла мар. Ҫавӑнпа та 2035-мӗш ҫулччен палӑртнӑ аталану стратегийӗпе килӗшӳллӗн культура учрежденийӗсен умӗнче пысӑк тӗллевсем лартнӑ. Наци еткерлӗхне упрасси тӗпре пулмалла терӗ культура министрӗ Светлана Каликова. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Георгий Кривошеин. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тимӗр утсене тӗрӗслемелли ҫӗнӗ йӗрке вӑя кӗмеллеччӗ. Анчах та Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Михаил Мишустин йышӑнӑвӗпе ӑна кӗркуннене куҫарнӑ. Ҫӗнӗ йӗркене вара ҫирӗплетнӗ. Пулас улшӑнусем пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Автотранспорта ҫула тухма юрӑхлине ӗнентерекен хута малашне электронлӑ мелпе кӑна парӗҫ. Техника тӗрӗслевӗ умӗн те, ун хыҫҫӑн та машинӑна ӳкерсе илӗҫ. Сӑн ӳкерчӗксемпе техосмотр картти Шалти ӗҫсен министерствин пӗрлӗхлӗ информаци тытӑмӗнче упранӗ. Диагностика хутне тума ятарлӑ пункта килмелле пулӗ. Унччен вара ӑна дистанци мелӗпе те тума пултарнӑ. Пирӗн республикӑра 29 техосмотр хуҫисем, 35 техосмотр пунктсем пур ӗнтӗ. 22 техосмотрсенче автобуссем ирттерме йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та пӑхсассӑн пирӗн республикӑра эпир сотрудник госавтоинспекцисем 41 ҫын хатӗрленӗ. Пирӗн специальная техника связьпе вӗсене вӗрентсе кӑларнӑ. 4 мартра пӗрремӗш технический осмотр ҫак пунктра, халь паянхи вӑхӑтра эпир пробный техосмотр проводить тунӑ ҫӗртре ирттерме пуҫлаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта ҫул ҫинчи 60 ытла инкек техника юсавсӑр пулнипе ҫыхӑннӑ. Вӗсенче 13 ҫын вилнӗ. Ҫынсене турттаракан автобуссене малашне ҫул ҫӳрев инспекторӗсем тӗрӗслӗҫ. 2012-мӗш ҫултанпа ку ӗҫе ҫӑмӑллатас тесе уйрӑм ҫынсене шанса панӑ пулнӑ. Тӗрӗслев йӗркинче вара темӗнех улшӑнмасть. Унчченхи пекех тимӗр ут тулашне хаклӗҫ, хунарсем ӗҫленине, чарак тытӑмне тата ытти хатӗр-хӗтӗре тӗрӗслӗҫ. Ҫӗнӗ йӗрке ӗҫлесе кайсан ҫул ҫинчи инкексен шучӗ чакасса шанаҫҫӗ ҫул ҫӳрев инспекторӗсем. Автотранспорт хуҫисен, паллах, кӑштах ӗҫ нумайланӗ. Анчах ҫула тухаканӑн яваплӑх малти вырӑнта пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Улатӑр районӗнчи 8-мӗш колони поселени ҫумӗнче 2-мӗш ҫул юсав центрӗ ӗҫлет. Унӑн тӗп тӗллевӗ – айӑпланнисене ирӗкре ӗҫлеме майсем туса парасси. Юсанакансем мӗн ӗҫлесе пурӑнни ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче пурӑннӑ, саккуна пӑснӑ Татьяна кашни кун ҫӗвӗ машини умне ларать. Малтанах ҫӗлес ӑсталӑх пуррипе вӑл шӑпах ҫак ӗҫе суйласа илнӗ. Улатӑрти ҫӗвӗ фабрикинче атӑ-пушмак валли ӑшлӑх ҫӗлет вӑл. Хӗрарӑм хӑйне лайӑх тытать. Ҫакӑ ӑна ҫулталӑк ҫурран вӑхӑт ҫитмесӗрех ирӗке тухма хутсем хатӗрлеме май парать. Ҫулталӑкра йӗрке пӗрре те пӑсмасан юсав центрне лекнисем пурте ҫапла тума пултараҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра эрех ӗҫнине, наркӑмӑшлӑ хутӑшпа айкашнине, ӗҫе тухманнине 3 хутчен шута илсен вара ҫирӗп е пӗтӗмӗшле режимлӑ колонисене каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Кунашкалли вунна яхӑн тӗслӗх пулнӑ. Юсав центрне лекнисен пурнӑҫӗ епле пралук леш енчисеннинчен уйрӑлса тӑрать. Сотовый телефонпа усӑ курма юрать. Тӑвансемпе курнӑҫма, ӗҫе хӑйсен транспорчӗпе ҫӳреме ирӗк пур. Сӑмах май, саккуна пӑснисем Улатӑрти 7 пӗрлешӳре тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑйсене килӗшекен тумпа ҫӳреме пултараҫҫӗ. Шалу тӳлеҫҫӗ вӗсене. Центра лекнисем кунта пурӑннӑ тапхӑрта татах та айӑпланмасан вӗсене отпуска килне яраҫҫӗ. Центр тулашӗнче хваттер тара илсе ҫывӑх ҫыннисемпе пурӑнас тесен те хӑвна йӗркеллӗ тытмалла. Ҫемьепе пурӑнакан кунашкал пӗр тӗслӗх пур-мӗн. Центрти ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курас тесен ӗҫлемелле ҫеҫ. Кунашкалли Чӑваш Енре урӑх ҫук. Хальлӗхе кунта 30 ҫын пурӑнать. Тата тепӗр айӑпланнӑ 18 арҫынпа хӗрарӑм валли вырӑн пур. Центр уҫӑлнӑранпа кунта 114 айӑпланнӑ ҫын вӑй хунӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Чӗмсӗр чикӗсене ҫӗклекенсем ятпа кӗнекене 87 аса илӳ кӗнӗ. Вӗсене Шупашкар шкулӗсенче вӗренекенсем пухса хатӗрленӗ. Кӗнеке 300 экземплярпа тухнӑ. Малашне вӗсем шкулти вулавӑшсенче упранӗҫ. Когда ты видишь эти окопы глубокие, ты представляешь, как эти люди своими силами, лопатами выдалбливали холодную, промерзлую землю. То есть они осознавали, что они делают, зачем они это делают. Это, конечно, большой труд. Нелли Кириллова Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренет. Иртнӗ ҫулла вӑл Канаш районӗнчи Шывпуҫ ялӗнчи Раиса Матвеева патӗнче пулчӗ. Ӑна 1941 ҫулта 15 ҫулти хӗре Хусан чиккине чавма Тӑвай тӑрӑхне илсе кайнӑ. Хӑйӗн аса илӗвӗсене кинеми Неллие каласа панӑ. 11-мӗш класра вӗренекенскер чикӗре пулни, ӑна ҫӗклекенсемпе курса калаҫни чуна пырса тивет тет. Вӗсен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхех асӑмра хӑварас, тӑван ҫӗршыв историне тӗплӗнрех вӗренес, паттӑрсене тивӗҫлӗ пулас туртӑм татах та ҫирӗпленет. Нелли Кириллова евӗр хастарсем 40-мӗш шкулта татах та пур. Сумлӑ та чыслӑ ӗҫе Сӑрпа Хусан чиккисене ҫӗклекенсен паттӑрлӑхӗ проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ. Унта Шупашкарти 39 шкул хутшӑннӑ. Шкул ачисем чикӗсем ҫӗклекенсемпе тӗл пулнӑ, ҫырса ӳкерсе илнӗ, архивсемпе музейсенче ӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Сергей Копеев. Ҫамрӑк талантсем Шупашкарти 2-мӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗнче «Вокал академийӗ» конкурс иртрӗ. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва тӗрлӗ хулари ҫамрӑк артистсемпе юрӑ-кӗвве юратакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Залра сас ян каять. Сцена ҫинчи артистсем илемлӗ те янӑравлӑ сассисемпе хӑйсен ӑсталӑхне туллин уҫса пама, тӳре пайташсене тыткӑнлама, пултарулӑх тупӑшӑвӗнче палӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. «Вокал академийӗ» конкурс малтанласа Шупашкар хули шайӗнче ҫеҫ иртнӗ. Кӑҫалтан унӑн шайӗ те, хутшӑнакансен йышӗ те ӳснӗ. Куҫӑмсӑр тата куҫӑмлӑ тапхӑрта 700-е яхӑн конкурсант тупӑшнӑ. Пӗтӗм ҫӗршывран тата хамӑрӑн Чӑваш Республикинчен питӗ талантлӑ та ҫав тери илемлӗ ҫамрӑксем килчӗҫ. Чун савӑнать, пуласлӑх пур пирӗн Чӑваш Республикин тата Раҫҫейӗн. Питӗ талантлӑ ачасем нумай. Пӗчӗк ҫӑлтӑр та инҫете ҫутатать теҫҫӗ. Ҫакнашкал пултарулӑх тупӑшӑвӗсем ҫамрӑк юрӑҫсене ачалӑхри пысӑк та ҫутӑ ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама май параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Андрей Шоклев. Тӑван ҫӗрӗн йыхравӗ ҫак ятпа Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче чӑваш халӑх ӳнерҫин Анатолий Данилов профессорӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Унӑн ӗҫӗсемпе киленнӗ май тӑван ҫӗрӗн илемне, тӑван кӗтесӗн илӗртӳлӗхне туллин туйса илме май пур. Анатолий Васильевич хӑйӗн ӗҫӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне тата тӑван енӗн ытарайми илемне сӑнарлама тӑрӑшать. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшли – истори пулӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ триптих, палӑртать автор. Виҫӗ ӗҫ кашни хӑйне евӗр. Тӗрлӗ тӗне ӗненсе пурӑнакан ҫынсем сӑнланнӑ вӗсенче. Анчах та вӗсем пурте пӗр тапхӑрта, пӗр ҫӗр ҫинче кун кунланӑ. Ҫакӑ куравра манӑн питӗ нумай картина, маллӑ картина майлӑ. Вӗсенчен надо питӗ чи хакли вӑл ҫак триптих кунта ман виҫӗ картина ӳкернӗ. Ҫав картинӑсенче хам чӑваш халӑхӗн историне кӑтартасшӑн. Ҫав болгар халӑхсен мӗнле пурӑннӑ вӑхӑтри историне, мӗнче нумай халӑхлӑ пурӑннӑ вырӑнта нумай чӗлхепе калаҫнӑ ҫынсем, нумай тӗне ӗнтнӗ ҫынсем мӗнле пӗрле пурӑннӑ. Кашни сӑрӑ, кашни тӗс пир ҫине выртса тӑван кӗтесӗн ҫутҫанталӑк мӑнаҫлӑхне туйса илме май парать. Ял-и, хула урамӗсем-и, хӗлле е ҫуллахи ҫанталӑк-и. Кашни хайлавӗ, кашни ӗҫӗ кунта тӑван тавралӑха, тӑван халӑха юратнине кӑтартать. Ҫав енӗпе илес пулсассӑн Анатолий Васильевич вӑл чӑн та чӑваш ҫӗрӗн патриочӗ, чӑваш халӑхӑн ывӑлӗ пулни унӑн ӗҫӗсенче уҫӑмлӑн курӑнса тӑрать. Ҫак паха мул паянхи ҫамрӑка хӑйне евӗрлӗ аталанма, тӑван тӑрӑха юратакан ҫын пулса ӳсме ҫав таранччен пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пулса тӑраҫҫӗ вӗсем. Чӑваш халӑх ӳнерҫи Анатолий Даниловӑн 50-мӗш куравӗ ку. Малашнехи тӗллевсем те чылай, палӑртать ӳнерҫӗ. Тӑван хуламӑр тата Чӑваш Енӗмӗрӗн илемӗ малалла ӗҫлеме хавхалантарать, тет вӑл. Курава килекенсем вара ӗҫсемпе киленнӗ май паллӑ ӳнерҫӗпе мухтаннине калаҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн ҫавӑн пек ӳнерҫисем пулни пире савӑнтарать, пире ҫӗклентерет. Уйрӑмах унӑн ӗҫӗсем савӑнтараҫҫӗ, кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян ман тав сӑмахӗ калас килет Анатолий Васильевича ҫак курава уҫнӑшӑн. Эп шанатӑп, пирӗн студентсем кӑна мар, пирӗн пата килсе ҫӳрекен хӑнасем ӑна кирлӗ таран хак парӗҫ. Эпир вара ун пек мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Ҫавӑн пек паттӑр профессорсем пулнишӗн, талантлӑ профессорсем пулнишӗн, мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйӗн пултарулӑхӗпе, хӑйӗн педагогика ӗҫӗпе малалла чӑваш халӑхне, культурине аталанма май туса парать. Чӑваш ҫӗрӗ ӳнерҫӗшӗн 100 000 юрӑ, 100 000 кӗвӗ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ ҫеҫ мар, ҫак иксӗлми пуянлӑха пир ҫинче сӑнлама май паракан асамлӑ кӗтес те пулса тӑрать. Хоккей чӑн-чӑн арҫынсен вӑййи теҫҫӗ. Анчах хӗрсем хушшинче те ҫак спорт тӗсне алла илекенсем пур. Чӑваш Енре, сӑмахран, 2017 ҫултанах Шупашкар амазонкисем хоккей ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Пикесем ҫӗршывӗпех, тӗнчипех палӑрма ӗлкӗреймен-ха. Ҫапах та вӗсем ҫак шая ҫитме ӑнтӑлаҫҫӗ. Шупашкар амазонкисем хоккей ушкӑнӗ хӗрсен пуҫарӑвӗпе 3 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян ҫак йыш тӗрлӗ ӳсӗмри 25 спортсмена пӗрлештерет. Пикесем хӑйсем тӑрӑшнипех тренировкӑсем ирттернӗ, вӑйӑсене хутшӑннӑ. Анчах аталану ҫулӗ тумхахлӑ пулнӑ вӗсен. Ҫавӑнпах ушкӑн капитанӗ Евгения Фомина влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансенчен пулӑшу ыйтнӑ. Каҫпа ҫӗрле пӗр тренироваться тӑватпӑр, пире ирхине тӑма йывӑртарах. То есть кам ӗҫе каять, кам вӗренет. Ну, эпӗ, например, ӗҫлетӗп, ыттисем вӗренеҫҫӗ. Тренировкӑсем ирхине или кӑнтӑрла пулнӑ пулсан пире ҫӑмӑлрах пулатчӗ. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем хальлӗхе пока пур. Паян пире формӑсем те пачӗҫ. Эпир питӗ савӑнтӑмӑр, пире питӗ кӑмӑллӑ. Ку самант пире малалла пулӑшать. Тӗлпулӑва пухӑннисем спортсменсен шухӑш ыйтӑвӗсене итлерӗҫ. Вӗсен пуҫарӑвне ырласа малашлӑхра Чӑваш Енре хӗрарӑмсен хоккейне аталантармалли программӑна туса хатӗрлеме палӑртрӗҫ. Ку, паллах, Шупашкар амазонкисем хоккей ушкӑнне ҫӗнӗ тӗллевсем патне хавхалантарӗ. Халӗ хӗрсен ушкӑнӗ хӗрарӑмсен хоккейӗн ҫӗрлехи лигине хатӗрленет. Вӑл пуш уйӑхӗн 20, 21-мӗшӗнче Челябинск хулинче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Копеев. Йытӑсен тупӑшӑвӗ. Кун йышши ӑмӑртӑва Чӑваш Ен пӗрремӗш хут йышӑнчӗ. Старта 35 ушкӑн тухрӗ. Все хорошо, молодцы, отходим. Коля, молодец, Кари, молодец. Кӳлевре йытӑсем 5 ҫухрӑм таран чупрӗҫ. Йӗлтӗрпе ҫуна кӳлнӗ ушкӑнсем пӗринчен пӗри мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Тупӑшакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ку спорт тӗсӗнче хӑйне евӗрлӗхсем нумай. Чӗр чунсен кӑмӑлне шута илмелле. Вӗсем ҫӗкленӳллӗ пулни ӑмӑртура мала тухма пулӑшать. Ҫавӑнпа тупӑшу пуҫланиччен ҫӑмламаскерсене ачашлаҫҫӗ, ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма кӑмӑлӗсене ҫавӑраҫҫӗ. Лайкӑсен, маламутсен, хаскисен ултшар йытӑран тӑракан ушкӑнне ертсе пыма уйрӑмах йывӑр. Кашнин кӑмӑлне тупмалла. Давай, давай, давай! Молодцы! Чӑваш Ене Дзержинск, Хусан, Чӗмпӗр, Киров тата ытти хуларан тӑватӑ ураллӑ спортсменсем ҫитнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ретӗнче тӑватӑ ураллисене чунпа юратакансем. «Республика» кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.